Variaciones sobre la palabra envejecer. Quisiera ayudarte en tu vejez sin ser un estorbo, sin que lo notaras. Caminar del brazo por esta ciudad malsana, sanar tus oídos cansados, ser el consuelo de los caminos que recuerdas, titubeando hacia el rumor de los bosques soñados, hacia los campos recordados de tu infancia. Quisiera llevar el peso de tu paso torpe, ahora que envejeces, y no sé si mañana tendré las lágrimas que vierto por ti, ni sé si tendré tu beso de cada noche, ni tu voz que baja hasta punzarme el corazón, que ha crecido contigo, que ha alentado contigo. Tener tu corazón que el tiempo ha enlutado y sentirlo latir siempre en mi pecho cuando vuelva a los campos de tu infancia. Quisiera crecer tanto sin que lo notaras, para que cada árbol te trajera el rumor de nuestros corazones que alientan, ahora que envejeces, ahora que cada árbol murmura los nombres de los que no están, ahora que cada uno es copa y raíz, como seremos tú y yo. Grito a la ciencia. Ya llegan los verdugos con su muerte de cera. Se acercan resonando y hacen temblar la tarde. Son ellos quienes hablan con voces desabridas. El futuro no es vuestro, implorad por las calles. ¿En nombre de qué ciencia nos niegan el mañana? ¿Quién dirá las verdades del día que ya nace? Todos los que aguardamos que nos salve un milagro, las mujeres que acunan peluches y azabaches. Si un mal día soñamos con alcanzar la gloria, si tocamos el cielo, ¿de qué somos culpables? No, pero nos señalan dedos acusadores que dicen, vuestros cuerpos no deben perpetuarse. Gritemos los confusos desde el centro del alma. De la luz somos hijos, cuando la nuestra acabe, vivirán otros cuerpos en lucha contra el tiempo. Queremos ver en ellos sangre de nuestra sangre. La noche de la rosa. Alrededor de mí la noche crece, pasa el amor fugaz, la rosa llora, y mientras se deshoja hora tras hora, más próxima la luna me parece. En la queja mi llanto no se mece, tengo en el pecho un fuego que devora, tengo algunas virtudes, aunque ahora mi corazón de nada se envanece. Dejo en un manantial de primavera reflejos de la noche de esta rosa, dejo rastros de luz, última espera de antiguas gestas, y la fuente ansiosa de la rosa de ayer será bandera de un cielo azul donde la luz reposa. Blanco y negro. Grafito o diamante, memoria o estruendo, trazo, palabra o escarcha en los dedos. De los dos carbones escojo el primero. Sacarina, azúcar, cortado, con hielo, yo lo quiero amargo, puro, negro, entero. Diana del arco iris, matriz, centro, ecuador y destino de los dardos en que la luz se refracta. ¿Quién no ha convergido en ti? ¿Qué blancores te rechazan? En tu silencio relumbras, madre, niña y muchacha. Sí, tienen ventaja. La primera acción, la iniciativa en el juego, así son las normas, no me quejo. Y sin embargo me alegro cuando el rey blanco cae sobre el tablero. Las vermes y el tomate. Según las vermes, de quienes nos quedan muy pocas referencias, en un principio solo existía el tomate, y el tomate planeaba sobre los abismos y él habitaba en sí mismo. Para adorar al Santísimo Tomate, las vermes lucían una liga en donde los creyentes depositaban billetes de todo tipo. Después de recibir la bendición por parte del purgado, siempre rodeado de vermes y de moscas, los creyentes podían salir a la calle, respirar y fumar. Niño soldado, duerme negrito, duerme morito, duerme, hay un mañana. Tu madre tiene, negrito, rosas frescas y cascabeles. Morito sueña, tu madre trae un ramo de amaneceres.
Negrito vive, tú naciste negrito para la vida. Tu llanto mece, morito, las orillas del desamparo. El sol negrito seca ríos y fuentes al ver tu sangre. ¿Dónde está Dios? Leyenda tibetana. Hacía frío, buscaron refugio. ¿Dónde estaba el sol? Tras las nubes, viejo, añorado, triste, deseando volver a Dios. ¿Dónde estaba el sol? Hacía frío, se querían mucho, se ocultaron. Ella lloraba, joven, alta, triste, enamorada. Él la consolaba, joven, alto, gallardo. Ella añoraba a su madre. ¿Qué hará si nos ve? Él, triste, recordaba a su padre. ¿Acaso no nos dejó marchar? ¿Dónde estaba el sol? El sol estaba esperando. Dios le daría aquel mundo helado. Dios había encendido el amor y la pasión en los dos hermanos. Ella recordaba dos luces que compartían refugio. ¿Acaso no eran la suya y la de su hermano? El sol estaba cansado, deseaba morir. Ella pensaba que de su vientre nacería alguien que nombrara lo no nombrado. ¿Dónde estaba el sol? En el deseo de los dos hermanos, en un momento de pasión, en un refugio de un mundo helado. ¿No vio ella formarse a su amado? ¿No vio él la luz en el cuerpo de su amada? ¿No estaba aquella matriz iluminada? Ella apenas recordaba el cuerpo desnudo de su hermano. Él recordaba la sonrisa y la pureza de su hermana. ¿Dónde estaba Dios? Dios estaba esperando. ¿Dónde estaba el sol formándose en un vientre iluminado? Ella soñaba con un varón que fuera tierno y bravo. Él soñaba con una hembra tierna y bravía. ¿Dónde estaba el sol? Había muerto en lucha contra un ser maldito, pero el sol seguía iluminando. ¿Dónde estaba el sol? Muy lejos del sol, en el lugar preciso. ¿Dónde estaba Dios? Dios estaba soñando con un sol que iluminase el mundo. Hacía frío, nació de un vientre iluminado. Él creyó ver a la hembra soñada, ella creyó ver a un varón gallardo, aunque el hijo eran los dos y ninguno. El deseo ardía en él, fue rechazado. ¿Dónde estaba el sol? Creciendo, aborrecido por todos y por Dios amado. El sol soñaba con un hijo. Dios puso en él el deseo, la ternura y la braveza de sus padres. Luchó por ser y tuvo el hijo deseado. Era una imagen de Dios, piedra y piedad. Luchó por ser y fue. Con braveza venció al sol y fue sol. ¿Dónde está el sol? Nos sigue iluminando. ¿Dónde está Dios esperando? Las velas y los vientos. Las velas y los vientos favorecen los caminos que sigo por el mar. El mistral y el poniente han de cesar. El jaloque y el levante se ofrecen junto con el gregal y el mediodía, mientras le ruego al viento tramontano que no me dejen nunca de la mano, porque sin ellos nunca volvería. Hervirá el mar como la olla en el fuego, cambiando de color y de tal modo que parecerá alzarse contra todo lo que sobre él está y hundirlo luego. Irán los peces grandes y pequeños a buscar los refugios más secretos. Fuera del mar al que estaban sujetos, por magia de la tierra serán dueños. Yo temo que la muerte nos aparte, porque el amor se acaba con la muerte, aunque yo espero que mi amor sea fuerte y después de la muerte pueda amarte. Siento celos que tu menguado amor, cuando no esté, me deje en el olvido. El dolor al pensarlo me ha vencido. No habrá mientras vivamos tal dolor. Si cuando muera me dejas atrás y nuestro amor en ira se convierte y hacia otro mundo me lleva la muerte, mi gran dolor será no verte más. De amor por ti yo siento más que sé que de él me quedará la peor parte, y de ti sabe quien de ti está aparte. A los dados yo te compararé.